but I am now the luckiest kid in America. Banzai! Quelques années avant de signer Les Indestructibles et Ratatouille pour les studios Pixar, Brad Bird offrait au monde sa première pièce maîtresse animée, Le Géant de Fer. Une merveille qui suit une trame assez similaire à celle d'E.T. en narrant l'amitié entre un garçon rêveur et un être venu d'ailleurs activement recherché, en l'occurrence un robot gigantesque. En situant l'action en pleine guerre froide avec la crainte atomique, Brad Bird en profite pour donner une toile de fond géopolitique et historique plutôt adulte au sein d'une histoire totalement familiale. Tout âge s'y retrouve. L'enfant s'éclate devant cette relation improbable, drôle et émouvante, pleine de jeu et d'insouciance, entre les deux protagonistes, quand l'adulte est touché par ce contexte hautement explosif, où la paranoïa pousse des hommes du gouvernement américain à des extrémités qui font froid dans le dos. Le Géant de Fer réussit ainsi à être un excellent divertissement pour tous qui ne prend jamais personne pour un imbécile. Car comme j'aime le répéter, peu importe le genre ou le style, un bon film, en l'occurrence d'animation, se doit d'être avant tout un bon film tout court. Et trop de productions destinées aux plus jeunes sont désespérément abrutissantes. Le Géant de Fer reste une œuvre simple, courte et efficace, mais les thèmes abordés sont passionnants. Il y a une vraie attache qui se crée, d'où une émotion irrésistible, notamment sur les dernières bobines. L'animation y est sublime, colorée et chatoyante. Sorti en 1999, le long métrage tente de surfer sur les récents succès de Disney, Aladdin, Le Roi Lion ou encore Pocahontas. Des œuvres techniquement et artistiquement très abouties qui ramènent le public en salle. Warner Animation exploite donc le filon, d'où un Géant de Fer absolument magnifique. Malheureusement, faute d'un marketing digne de ce nom, le film est un échec. Mais le temps joue en sa faveur, et il fait aujourd'hui partie de ces immanquables animés, une merveille cultissime qui se revoit inlassablement.